Neqqar tawemmust, neqqar takemmust. Zemren medden ad ak-inin awalen-agi kifkif-iten. Netta u lḥal mačči kifkif. Mi ara d-nini tawemmust, tzemreḍ ad d-ddmeḍ lfuḍa neɣ lidra neɣ lḥaǧa meqqren akkagi, ad terreḍ ɣer daxel lqecc, ad d-txedmeḍ tawemmust. Mi ara d-tiniḍ takemmust, ad d-ddmeḍ tamacwart, ad d-ddmeḍ amendil, tafunart, ad terreḍ ɣer daxel ciṭ n ṣṣerf, ciṭ n lfeṭṭa, ad terreḍ akk lḥaǧa mecṭuḥen akkenni, ad d-txedmeḍ takemmust. Deg wacu mxalafen? Yiwen lḥaǧa meqqren, yiwen d lḥaǧa mecṭuḥen. Lḥaǧa meqqren ad teǧǧeḍ lqecc, lḥaǧa ur nesɛi ara ayen izaden n wazal. Ma yella d lḥaǧa tamecṭuḥt tesɛa azal mliḥ mliḥ, ama d lfeṭṭa, ama d ddheb, ama d idrimen, ad d-txedmeḍ takemmust. Xeddment-tt temɣarin n zik-nni tkemmust-agi, daxel n ijemmaɛt idrimen. Teẓram timɣarin n zik-nni ḥemṣent akk liḥala, ḥersent akk liḥala, ideg ara akka i d-ssuffɣent idrimen, ɣef terwiḥt-nsent ur d-ssuffɣent ara idrimen. Umeɛna ma t-yeqsed walbeɛḍ ɣer lḥaǧa, ilaq ad twali lḥaǧa-nni, ad tt-tɣer, ad s-tɛiwed, ad tt-tɣer, ad tesseḥseb, ad tesseḥseb, ad tesseḥseb, d wamek ara d-tessufeɣ lḥaǧa-nni. Ansa ad tt-id-tessufeɣ? Ad tt-id-tessufeɣ si tkemmust-nni. Yerna takemmust-nni, anda i tt-tetteffer temɣart? Tetteffer-itt daxel iciwi-s, ad tt-terr daxel iciw, ad tt-teǧǧ daxel-nni. Dinna ulac wara tt-yawḍen. Daymi qqaren-as tagi takemmust. Wamma tawemmust anwa i tt-ixeddmen? Ad d-tafem zik-nni ulac ikabayen meqqren, ulac lḥaǧa deg wayeg ara awin lqecc-nsen, ad xedmen akkagi ikemmusen akkagi s llidrat neɣ acu, ad ten-awin akkenni. Izemrem ad d-tafem yiwen meskin aḥlil d ayen i yellan, ad tafem ixdem akemmus, ad tafem ileḥḥu deg ubrid, aḥlil d ayen i yellan. D anti ikemmusen-agi, d lqecc i ttarran daxel, neɣ lḥaǧa-nni ur nesɛi ara azal meqqren. Wamma takemmust, ttarran daxel-is lḥaǧa yesɛan azal meqqren ɣlayen. Qqaren-as takemmust.